See how low the moon hangs. When stars touch cliffs, land moves closer to sky, to meet earth's breath. Return to where water outweighs land. Between Faroe Bog and the ocean's expanse, find remedy to temper your heart's fury. Big skies heave shades of gray, winds howl their own voice. Love needs truth and witness, no hesitations, always a spare room, to gather lifetimes and generations. Révélation. Presque oubliée, la nature reste songeuse. Sauvagerine est son nom de guerrière. Appel de liberté au sommet d'un monde qui fait semblant d'exister. Tronc de femmes qui se querellent avec des arbres bavards. Se mêler aux injustices des nouveaux justiciers masqués. Les révélations. Ce qu'on nomme espace se libère du néant de l'homme. Création des créatures de la nuit. L'Apocalypse est le dernier rendez-vous de l'homme renversé. Le bouquet de roses noires est un cadeau à offrir aux nouveaux prétendants dits prophètes. Les révélations sont des écritures désormais à refaire, bâtir à profusion l'être à défaire, se moquer des principes quotidiens des masses. Survivre est la solution exigée. Trouver les mots pour atténuer les sens. Ce que tu fais, ne le lègue pas à n'importe qui. La bonté se sauve en galop. Mes doigts se souviennent de toi. Le soleil et elle brûlent mon âme. À la demande de mon amie Martha, je vais vous lire quelques poèmes de mon recueil « Partir ou mourir un peu plus loin », paru aux éditions Mémoire d'un crier. Je suis Flavia Garcia. Un chant enveloppe les bords élimés de la rive. Il est tard et je danse au détour de l'étoile polaire. Une croix plantée sur la neige, la blancheur où reposent mes défaites. Habité par les orphelins, ce lieu est tranquille. Désormais, je suis le temps, inscrit dans le corps. Derrière les murs, je regarde cette fillette qui marche vers moi et me ressemble encore. J'avais juré de garder les yeux ouverts. La clé des songes est apparue au fond de mon encrier. Je tisse l'hiver dans le labyrinthe des glaces. J'avance en solitaire, je chancelle, le pays des merveilles me tend un piège, tapissé de velours noir. Le prix de la liberté. Un répit, un cantique, la paix d'une battante. Tout feu s'apaise, ma mémoire écartelée se répand comme de la poudre sur cette langue mère trouvée d'hier. Je dépose mon seul bagage au seuil de la banquise, la robe légère, le sourire en révolte. Je parle la langue des innocents. Le premier son trahit mes origines, le dernier me dépose en lieu sûr. Un mirage se produit. La lumière se promène le long du deuil avant de se déposer sur mon rêve boréal. La nuit s'apprête à bondir sur moi, le ventre en lambeaux, mon royaume et la joie d'autrefois. Je cherche encore un nom, à l'abri d'une destinée, et j'écris l'abîme dans ce corps qui chante. Merci. En hommage à Speak White de Michel Lalonde, qui fut créé à la première nuit de la poésie à Montréal en 1966, un poème que je dédie à mon amie Martha Tremblay-Villao. Je précise que dans ce poème, le féminin inclut le masculin. Parlez blanc. Il est si beau de vous entendre parler de négritude,
ou de Stonewall, ou de la théorie du genre, ou de femmes voilées, ou de la prostituée anonyme qui tremble au coin d'une rue. Nous sommes un peuple innommable, mais nous ne sommes pas aveugles à votre beauté. Parlez avec l'autorité de ceux qui savent, et qui utilisent les bons mots, et qui sont de la bonne couleur, et qui parlent la bonne langue. Parlez blanc. Expliquez-nous pourquoi Nelligan était tellement triste. Pourquoi Huguette Gaulin s'est immolé sur la place Jacques-Cartier. Pourquoi Dédé Fortin s'est pris pour Mishima. Et pourquoi Claude Gauvreau s'est défenestré. Dites-nous où sont passés les Mohicans et les esclaves de la Nouvelle-France. Nous comprenons si mal, et vous parlez si bien. Parlez blanc. Parlez de ce qui vous tracasse. Parlez-nous de la liberté d'expression ou du monument à Nelson Mandela, du charme de vos téléromans d'une blancheur immaculée, de vos équipes sportives qui finiront bien par gagner. Nous ne comprenons pas toujours la règle du jeu, mais nous savons apprécier vos réjouissances, surtout quand elles nous donnent quelques heures de répit. Mais quand vous parlez vraiment mâle et blanc, quand vous grab us by the pussy, pour parler de vos hypothèques et parler de vos frustrations et de la méchanceté des femmes, un peu plus fort alors, parlez blanc. Sortez vos micros et vos caméras et vos écrans géants. Nous vous entendons mal. Nous vivons trop loin des tribunes d'où vous nous haranguez et nos cris de jouissance vous enterrent. Parlez blanc et haut. Faites-vous voir, de Gatineau à Anticosti. Oui, quelle admirable province, qui ne veut pas être un pays, mais qui nage dans les dollars, et qui rêve de murailles, et de conquêtes, et des batailles qu'elle n'a jamais menées. Parlez blanc. Répétez-nous que vos héros sont des saints, et qu'il nous est interdit de les critiquer. Parlez blanc. Parlez-nous résignation, rationalité, austérité. Parlez blanc et redites-nous que nous sommes riches pendant que nous vous regardons manger, tout manger, de l'autre bord de la vitrine. Ah, parlez blanc, toujours plus blanc, mais pour vous faire comprendre l'interminable nuit, pour vous dire la peur qui nous oppresse, la honte qui nous étreint, le chagrin qui nous plie, de n'être pas comme vous, pour vous raconter le mépris, tous les crachats qui nous atteignent, les humiliations subies jour après jour. Rien ne peut remplacer nos cris, nos accents bizarres, nos parfums exotiques, nos tenues excentriques. C'est tout ce que nous avons pour nous faire entendre. Parlez blanc, parlez sans crainte dans vos mégaphones. Nous sommes un peuple mal éduqué, mais ne risquons pas de vous interrompre. Nous n'avons pas la force de briser vos cordons policiers. Dans la langue de bois de Legault, avec l'accent de Duplessis, parlez le langage du gros bon sens. Expliquez-nous pourquoi nous n'avons pas d'existence légitime et nous sommes de la racaille qu'il faudrait balayer au Karcher. Dites-nous encore pourquoi ce monde vous appartient, pourquoi notre clameur est censure à vos yeux, et pourquoi notre tour viendra dans 10 000 ans, quand on vous aura oublié. Parlez-nous de notre infériorité congénitale, parlez blanc. C'est la langue de ceux qui commandent, ceux qui croient être arrivés les premiers, ceux qui ont toujours raison. Parlez blanc. Dites-nous encore une fois qui nous sommes, puisque vous le savez. Nous connaissons le prix d'exister. Chaque instant de nos vies nous rappelle que nous ne sommes pas vous et combien vous nous haïssez. Parlez blanc, comme aux bisexuels et aux transgenres, comme aux asiatiques, aux autochtones et aux noirs, comme aux enfants et aux femmes que vous avez violés, comme aux neuroatypiques et aux désespérés, comme aux queers, aux immigrantes, aux musulmanes, aux grosses, aux femmes tatouées. Parlez blanc, comme à des demeurés, blanc comme à des pauvres, blanc comme à des fourmis qu'on écrase. Et redites-nous que nous n'avons pas la parole. Nous savons au moins qui nous sommes. Nous savons que votre maison brûle.
Nous savons que nous sommes nombreuses et nous n'avons plus peur. Nous aussi, nous sommes l'humanité. Hola a todos. Les ofrezco hoy un poema en español, inglés, francés y portugués que he leído en el maratón de poesía de Italia. Escúchame, escúchame, listen. I am trying to come all the way back to my mother tongue, ma langue maternelle, aquela que me foi dado, por qual me foi dado, meu direito de viver. El derecho de vivir en paz, paz, Pachamama, Madre Tierra, peace, I need peace, la paix. Esquizofrenia lingüística humana mundial, ansiedad, fragmentación del corazón que late, late, intégration, désintegration, mon cœur, la multiplicité des voix, des sexes, des êtres, des peaux, des torrents, des chemins et des rites de passage. Soledad, 100 años, la solitude du monde, su llanto, en 4 voix. Can you hear me? Ósame, ósame, écoute, je cherche le chemin du retour, l'origine qui s'efface à la mesure de mes pas qui tracent, immobile, l'absence. J'attends, espero, en silencio, dame tu mano. El egua, maferifune el egua, muéstrame el camino, ayúdame a circunvalar las rocas, subir las montañas, nadar a través de los ríos y desbrozar a los bosques. Dime, ¿será que solo nos esperan el engaño y la muerte lenta? Me dijiste, tu gruta es un santuario de experiencias, tu cruz es tu propia sombra. Moriste, naciste, ¿cuántas veces? El egua, mafarifune el egua. Somos una sola alma fugitiva destinada a fracasarse en la orilla y no quedará nada más sino la ausencia. Mirror on the wall, can you tell me where I'm supposed to be now? Who am I supposed to be now? What are all those voices, ces voix, ces langues qui se mêlent, se croisent, se contredisent et se rassemblent? Le chaos, la dissonance, l'harmonie, l'unité. Loka samasta sukhino bhavantu. Loka samasta sukhino bhavantu. Do mantra, da repetição do mesmo, será que o mesmo eu vira outro depois de tanta, tanta repetição? Será que o mesmo eu vira outro, vira volta a ser ele mesmo, sem mesmo sabê-lo? Depois de tanta, tanta repetição, tantra, tantra repetição, mantra, mantra repetição. Quem sou eu, fora dentro, esse mundo reflexo? Tenho medo, j'ai peur. My inner child has no fear and only one tongue, and it is used to catch the snowflakes coming down from the sky in the nights of full moon. I miss the flow of the river we were once over and that is now overflowing, whelming us with rocks and boats and pebbles and fish and eels, biting our asses with stupid projection, introspections, ejections, objections, high, high expectations, and low down steps, and hills and bills and accounts, counts from 1, 2, 3 to 7s and 8 and a big 9, from 0, 0 to restart and reboot and reborn. All fragile newborn to be, beginners of being, light to darknesses, shared and offered, and Shiva burned, a flower, a poem, a star, a swing,
a glance. And what is left? What is left of innocence when everything's gone? The movement, the planets, the green light, the connection. What is left when I am here alone, standing on the broken shore of lost memories? Le vieux sage en moi, el chaman, la bruja, this androgynous being which is pure light, tells me to breathe in and breathe out, breathe in and out. Release the pain, welcome creativity, synchronicity, serendipity, sanity. I am nothing and everything, twisted languages, bodies and tongues, twisted feelings and twisted lungs and hands and legs and feet, twisted mind and naked soul. Soy el todo, soy la nada. Acóstame. Can you hear me? Can you hear me sing? M'entends-tu chanter dans la forêt enchantée, celle de mon enfance, sur le gros rocher? Escúchame, escúchame, listen. Écoute ma voix qui tremble, je parle tout bas, j'ai peur de dire, j'existe à peine, et pourtant je suis là, j'en suis certaine. Escúchame, soy el viento, soy las nubes, soy la lluvia. I am not my body, I am not my mind. I am not my body, I am not my mind. I am not my body, I am not my mind. I am divine light. My heart, mi corazón, que es lo único que tengo. Mon cœur qui bat, bat, bat. My heart beating, batch, batch, batch. Listen, je suis là, la main tendue vers toi. Hola, soy Aurelio Mesa de México. Gracias a Marta Tremblay por la invitación. Voy a leer textos de un libro llamado La Droga, publicado en 2010, en el cual viene una serie de poemas llamada Bitácora del Encierro, que fue escrita un año antes, en 2009, en el marco de la emergencia sanitaria por el H1N1 en la Ciudad de México. Voy a leer algunos fragmentos de la conclusión a esta serie, que se llama Afuera, y son textos en los que he estado pensando mucho, pese a que los escribí hace 10 años, pues porque aunque fueron escritos para un contexto o una emergencia sanitaria completamente distinta, siento que hay muchas cosas que resuenan con la situación actual. Entonces, Afuera. 1. Yo simplemente era un alma más que cayó prisionera desde antes de nacer, un huevo de tristeza plantado en la piel de la tierra. Yo pude haber sido el partisano más ferviente de esta farsa, de no haber visto lo que no debía haber visto. No sé por qué me sucedió, tal vez como dijo el dios de la muerte fue pura coincidencia, y nada ni nadie es importante. Soy un recipiente que guarda una sustancia venenosa, bajé al infierno y sobreviví a contarlo a los infiernes. Pude ver por un momento el mecanismo que rige todo, lo que decidimos y lo que no decimos al decir. Vi que las oraciones son lo único que comparte el hombre, que nuestras vidas enteras se basan en esas oraciones fervientes, y la capacidad de rezarlas es lo único que nos diferencia de otros animales. Todo eso vi por un momento, y cuando salí a la calle y escuché hablar a los demás, se me revelaron sus secretos, sus angustias, sus enojos, sus ambiciones y frustraciones. Flotaba en materia líquida y las piezas del conjunto embonaban perfectamente, Alan, y supe que podía controlarlo más allá de la poesía, y en resumidas cuentas, por fin entendí. Cada viaje es un viaje hacia otro sí, un trayecto sin terminar a la primera vez, la rueda de concepción de carne temblorosa. Me costó tanto esfuerzo conseguir esto, y aún más, hay quienes nunca lo consiguen. Duermen solos al calor de las estrellas, sacan sus recuerdos a orear y simplemente ya no pueden más. ¿Para qué seguir buscando preguntas cuando no haya quien hacerlas? Miedo a la extinción no de nosotros, sino de lo que nos rodea.
la música, los libros, la aguda necesidad por lo mundano, este mundo que estuvo tan mal. Hay que desprenderse de todo eso y buscarse en el cuerpo la semilla de la destrucción. 4. No se detiene esta máquina de escribir. Se me ha vuelto una espía personal que busca el momento exacto para mostrar su verdadero rostro. Rompe el exterior del que se esconde y sabe que el todo no termina, pero no todo termina. El orden sí afecta el resultado. Esta escritura me llevará afuera. Coucou, mon nom est Marianne Nolin. Donc, je suis une artiste des Premières Nations, Inuit. Je suis multidisciplinaire. Mais la poésie, pour moi, c'est ce qui m'a sauvée, qui m'a permis de mettre des mots sur mes mots. Donc, à ces temps de pandémie, je vous offre mes mots. Et que la terre-mère continue de protéger notre terre-mère. Puis, ma poésie s'appelle « Je suis le roi héros ». Donc, je suis dans un petit parc de Montréal, au centre-ville. Je suis le vent, effleurant les peurs du monde, perdu en l'eau, gavé de froid. J'ai traversé mon terre sans repère que le sang de mes ancêtres, éparpillé, bâillonné, mutilé. Au plus profond du profond, le tambour orphelin, sans bruit, sans cri, m'interpelle de m'intéresser. La neige enflammée, mes plumes arrachées, les chiens sacrifiés, le devenir de mes peuples, en ces temps modernes, intoxiqués de souffrance, mes frères, mes sœurs disparaissent, portant avec eux pierre et perles. Matraqués de souvenirs inventés, falsifiés, brûlés, je cherche en vain, en ma tête asphyxiée, la lumière, vérité du grand esprit. Au revoir, je vous souhaite une belle journée, un bon moment présent. Alberto Quero, Venezuela. Balada para la espera. ¿Habremos finalmente descubierto nuestra amplia vulnerabilidad? ¿Por qué ahora, después de tanto, y no antes, cuando el mundo parecía llevadero? Nadie sabe, y poco importa en este instante, si queda como piedra en la memoria. Que no vuelva la muerte a revelarnos desnudos. Que no haga falta el vacío para espejarnos, para señalar nuestra debilidad inicial, nuestro rezago. Que sepamos calcarnos en la inocencia, porque lo débil nos agrega desde siempre. Que la distancia germine en juntura y fiesta de concordia. Quede atrás el tiempo de las brechas, para que haya cobijo y haya escudo, para que haya canción plural y manos entrelazadas. Si no somos más que uno, que hable el mundo por nuestra boca y veamos nosotros a través de sus ojos. Hello everyone, this is Ray-Marie Taylor speaking to you from Montreal in Quebec, Canada, and wishing you much peace and much health for this spring. Here are my poems for all of us. Vive la différence, vive la différence. These are critical times for the bond and difference between men and women. Critical times then for our children, the elk and the animals,
the tides and craters of our scoured earth. These are critical times for the bond and difference between men and women. Critical times then for our species, its tenderness and health, its resilience and continuance. Critical times for our species, dearly beloved, in spite of the scorn our bodies endure, in spite of the isolation we impose. Dearly beloved, in spite of the failures we demand of it. It is not just me. It is not just you. These are critical times. It's true. And for peace, alors la paix, comment faire? Paix, peace, paz, pace, Dio mio, pace. How? But let's remember, Pablo Neruda tells us about that rim of that well of darkness where we must sit and fish for fallen light. Yes, we, la lumière, fallen light, la luz caída. It is there, the light, in this darkness, while the earth turns and breathes, while the virus grows, cutting off breath. A new landscape opens, where we gather around that well, and the other well, and another, and another. Nous nous réunissons autour du puits. Les fils de pêche se délient encore et encore autour de notre puits, et un autre, et un autre. Everywhere, lines are cast into the water. Nous regardons au fond et nous reconnaissons, malgré l'obscurité, le reflet de nos mains. Solidaires, on se serre. We gather in, further in, seeing our hands mirrored in the depths. Together, we grasp at the light. Ensemble, nous effleurons la lumière. On y touche, on l'échappe. We look again. On veut la retenir. Mais c'est nos mains qui faisons la lumière. Our hands unravel the darkness. We counter the absurd together, reweaving the light. Nous effilochons la noirceur. Par nos mains lumineuses, nous retissons l'espoir. Nous rejoignons le jour. Et l'oiseau sur le berge, nous y marchons. We join the dawn. Good night. Peace. Esta noche gris, grande es tu nombre. Esperanza, esperanza sin la luz de tu nombre. No sé hasta dónde yo podré llegar. Libertad, mi hermana,
la más grande. Dame tus manos, dame tus brazos, libertad con alas grandes. Lleva mi cuerpo a su descanso. Soledad nutre mi mental, nutre mis pasos con trabajo de paz. Esperanza, no mueras esta noche gris, no mueras.